Video kali ini aku nggak bahas satu produk, tapi 4 produk. Jadi ini adalah K5 versi 2, K10 versi 2, K4 versi 3, dan K8 versi 2. Semua seri ini dari Keychron, dan ini seri terbaru yang upgrade dari versi sebelumnya. Kalau ditanya upgrade-nya apa, sesuai kata kagem, singkat saja, yaitu dari material dan adanya kustomisasi lewat software. Paham? Sebenarnya dari desainnya juga ada perbedaan, tapi menurutku ini frekuensi sih. Seri lama dari semua produk ini menggunakan tipe keycap yang berbahan ABS Shine True, sedangkan seri terbaru ini menggunakan PBT Double Shot Shine True. Secara bahan memang upgrade, tapi aku rasa ada love or hate dari font keycapnya yang dibuat lebih besar dibandingkan dengan seri lama. Untuk materialnya, keempat seri ini dilengkapi dengan frame aluminium dan bahan ABS di bodi belakangnya. Feel yang aku rasakan lebih solid, ditambah untuk suaranya ini jadi lebih enak karena ada penambahan dampener seperti ini, yang tidak ada di seri sebelumnya. Terakhir, semua versi terbaru ini sudah dilengkapi software untuk kamu yang mau makro agar penggunaannya lebih advance. Kamu bisa pakai Keychron Launcher sebagai software untuk penyetingan makro yang lebih dalam. Produknya bisa kamu dapatkan di official Keychron Indonesia lewat Tokopedia maupun di Shopee. Jangan lupa follow untuk review barang worth it lainnya.